Wangla Chipang. Etia aman Konyak Festival Aoleang opening tai kuribole ase. Tai la piche te chief guest ase. To Wangla Chipang ase. Chipang para etia KU president logote. Respect the chairpersons of today. Most respected our chief guest, ENPO president. Most respected our KU president and his team. KSU, KNSK, all the angs coming from each and every villages. I wish you all the best of happy Aoleang. And also, my name is Mr. Luwang Chipang of Longdang village. Thank you so much for inviting me for such occasion. We all let us thanks to our Lord Savior Jesus Christ for giving us the wonderful chance, wonderful such opportunity to each and every one of us. Ladies and gentlemen, Konyak, sound olop tina nima. Teman jingne she, Kahwangpa te, Wongwanyu te, yilopu, muimanpu. Hüyange üyin jenlo shangshaolak, shemelim phei ese yulak jingne she, lokalaipu, hatüo tai eplak jingne she tao yong ngohnang. Tüokhei, ngao ma ye ngohpe. Taowa tai eplak jingne she, Youngwanpa Kahwang te. Hüyange, Wongwanyu te, tao ingwan kini. Oh! Wongwanyu. Youngwanpa Kahwang. Tenyih me tange, Konyak jatnyu te moiman pha. Tenyih me tange, Konyak jatnyu me lima mangpongpu, takpu shangpu, ütang yeshupu, hangke nyoi she shang hatu taipu aope-o peine tatam. Tenyihpu Aoleang me tange, Konyak ke tai hei panpu shepelam phe, wanghei ngoipu wangpeng ne mene tampha, okhei shangpu wangpeng ne mene tampha. Hüyange, Konyak jatnyu me, mi jat mi li kie, okke shangpu lungwang nao mei, nalangpu jutai wanpan pheipu, lide mei, wipa mei, ngaine tampha. Hüyange, mi jat phei, ta ngao taipu yong me, okpu ngelak jingne she, Youngwanpa Kahwang, nange wisdom and knowledge, the integrity powerful, Konyak jatnyu jingne she, yakei. Konyak jatnyu, pu soi. Konyak jatnyu, pu soi. Konyak jatnyu, pu soi. Thank you so much. May God bless you, my Konyak. Mala Chipang pra koa khatam hoise.